Kalah. Vibhāgaṃ dhammaṃ paṭicca vibhāgo sandeva vibhāgānaṃ vibhāgadhammasamodayā dhammā uppajjanti aññamañña paccayā. Paṭisandhāne vibhāgā ekaṃ khaṇaṃ paṭicca saṃyogānaṃ hotu ca. Vibhāgaṃ paṭicca dusantā hotu ca. Vibhāgadhamma dhammaṃ paṭicca vibhāgadhamma dhammā uppajjanti aññamañña paccayā. Vibhāgadhamma dhammā ekaṃ khaṇaṃ paṭicca saṃyogānaṃ vibhāgaṃ paṭicca dusantā. Neva vibhāgānaṃ vibhāgadhamma dhammaṃ paṭicca neva vibhāgānaṃ vibhāgadhamma dhammā uppajjanti aññamañña paccayā. Neva vibhāgānaṃ vibhāgadhamma dhammā ekaṃ khaṇaṃ paṭicca saṃyogānaṃ ekaṃ mā bhūtaṃ bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ accaññataṭṭhānaṃ ekaṃ mā bhūtaṃ. Neva vibhāgānaṃ vibhāgadhamma dhammaṃ paṭicca vibhāgo dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca vipākakhandhā. Vipākañca neva vibhāgānaṃ vibhāgadhamma dhammañca dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Paṭisandhikkhaṇe vipākaṃ ekaṃ khaṇe ca vatthuñca paṭicca saṃyogānaṃ dvikhandhe ca vatthuñca paṭicca dvikhandhā. Vipākaṃ dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati nissayapaccayā upanissayapaccayā pubbeñjātapaccayā. Vipākadhamma dhammaṃ paṭicca vipākadhamma dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Vipākadhamma dhammā ekaṃ khaṇaṃ paṭicca saṃyogānaṃ dvikhandhe paṭicca dvikhandhā. Neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammaṃ paṭicca neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammā ekaṃ khaṇaṃ paṭicca saṃyogānaṃ dvikhandhe paṭicca dvikhandhā. Vipākaṃ dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati kammapaccayā vipākapaccayā tīṇi. Neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammaṃ paṭicca neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammo uppajjati vipākapaccayā. Ekaṃ mā bhūtaṃ paṭicca deyo mā bhūtā. Mā bhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ anattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati vipākapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca vipākakhandhā. Neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammaṃ paṭicca vipāko ca neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammo ca dhammā uppajjanti vipākapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca vipākakhandhā. Mahābhūte paṭicca sattā rūpaṃ. Vipākañca neva vipākānaṃ vipākadhamma dhammañca dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati vipākapaccayā. Neva vipākanavipākadhammā dhammā uppajjanti vipākapaccayā. Vipāko ca neva vipākanavipākadhammā dhammā uppajjanti vipākapaccayā. Vipākadhammā paṭicca vipāko dhammo uppajjati āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā. Icchuyya tisaccā ārammaṇe pañca indriyā nava anantare pañca samanantare pañca sahajāti cetasā aññamaññañca sannidhi petānañca upanidhi pañca uddissa tiṇṇanti ārammaṇe dvisamhe cetasā dvibhāge nava āhāre petānañca indriye petānañca jhāne petānañca magge petānañca sampayutte pañca vippayutte